Au lomana na kai Viti kece, ia. Au lomana sara ga na itovo vakaviti. E dua na ka talei vei au mai na itovo vakaviti, na veikaci. Niu vaqo. Lako mai! E dua na, e vica na siga sa oti, au tiko i vua e dua na kalasi. Na kalasi ya e tiko vica na timi. Noqu timi, keitou veitalanoataka na itovo i vuravura kece. Au qai talanoa vei iratou na itovo vakaviti, na itovo ni veikaci. Niu se tiko i Viti, au se nanuma na matai ni siga niu kaci e dua na taxi. Noqu itokani, noqu companion, o koya e dua na kai Viti, koya vavulici au na, vavulici au vavinaka na itovo vakaviti. Kau tukuna vua niu via kaci e dua vaqo. Ia sega ni vinaka sara na veikaci ya, na noqu kaci vaqori. Ia, au se nanuma na bogi niu tiko i Viti, keitou, keirau kei noqu itokani, keirau a lesu tale tiko na neirau flat, neirau vale, ka kau via vinakata meu kaci e dua na taxi. Kacivi e dua na driver me pikitaki keirau, me kauti keirau i vale. Na taxi ya e lako mai vaqo, e siviti keirau, qai au kaci vua. E rai muri, e raici au, ka vaqo. Au qai. O, ia. Ia na siga ni noqu, na matai ni noqu veikaci vua se vei dua na tamata mai Viti.